niam hluas, kuv tuaj rau ib sab ntuj es kuv yeej nco nco nej tshaj plaws li, tab sis kuv tsis muaj npab xov tooj es kuv hu tsis tau los rau nej. Thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Cas kuv twb xav tsis txog hais tias yuav muaj hnub no, tab sis zaum no twb tshwm sim muaj tej kev nyuaj siab tu siab no dhau los. Kuv nim xav tias cas nws tsis yog npau suav es nws nim yog tiag tiag, los ua rau kuv lub siab mob npaum li cas los kuv twb los tsis tau. Kuv nim tso tag nrho ib puas tsav yam los ntawm txoj kev tu siab, los ntawm txoj kev quaj, kev poob kua muag tso tag nrho rau nej, kev txom nyem tso tag nrho rau nej. Kuv tuaj rau ib sab ntuj, kuv tsis paub tias nej yuav mob siab, nej yuav quaj npaum li cas, los nej tsis paub hais tias kuv yuav mob siab yuav quaj npaum li cas. Kuv quaj quaj kuv yuav tuag los nej tsis paub nej mob mob siab li cas los kuv yeej tsis pom, tab sis zaum no tsuas yog hais tias kuv tuaj rau ib sab ntuj es yog kuv tsis tuag, muaj ib hnub twg kuv los kuv mam li rov qab los ntsib nej dua. Txawm li cas los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab los. Zaum no ces kuv hu tsis tau los rau nej, kuv thov muab kuv cov lus no coj rau kuv cov duab coj los ua zaj video, kuv mam li muab xa los rau nej tau saib tau pom hais tias yog kuv lub ntsej lub muag thiab kuv lub suab lo lus, es nej tseem tsis hnov kiag kuv hais ntawm kuv lub ncauj lo lus, pom kiag kuv lub ntsej muag los nej pom kuv cov duab no xwb los yeej zoo ib yam li yog kuv hais tias yog kuv tsis tuag, kuv mam li rov qab los rau ob xyoos tom ntej no. Txawm li cas los nyob zoo nej txhua txhua tus na. Nej nyob no ces nej tsis nco txog hais tias tshuav kuv lawm no ces kav liam, yog hais tias nej tseem nco txog kuv thiab ces muaj ib hnub twg kuv rov qab los kuv mam li los ntsib nej dua, tab sis kuv tu siab heev. Tej zaum nej yuav tu siab nrog ntawm kuv thiab, tab sis kuv yeej tu siab rau kuv tus kheej hais tias tsis me neeg no ces kuv yuav tsis tau ib daim zoo ntawv los ua nej ib tug zoo viv zoo ncaus rau nej. Kuv tsis tau txog ib txoj moo zoo los ua lub neej zoo xws li teb xws li chaw xws li txhua leej txhua tus. Kuv thiaj li tso tag nrho ib puas tsav yam los ntawm txoj kev mob siab kev tu siab rau yav tom qab. Kuv tuaj nyob rau ib sab ntuj kho siab npaum li no los kuv twb hu tsis tau qhia tsis tau rau leej twg. Yog li ntawd los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Ua cas nej tus niam laus los yog niam hluas zoo li kuv, tsis txawj los ua nej ib tug zoo viv zoo ncaus rau nej, los tsis txawj los ua ib lub neej zoo xws li nej, xws li teb xws li chaw, nej tau lub chaw vam thiab lub chaw cia siab, yuav ua lub neej tsis xws li no, yuav ua lub neej kho siab khuav. Tab sis kuv xav hais tias yog kuv txoj sia tu lawm ntshe hnub no twb tsis muaj kuv, ces ntshe kuv lub kua muag poob npaum li cas los ces twb tsis pom qab yuav hais li cas rau nej. Los ntshe nej twb tsis nco xav hais tias tshuav nej ib tug viv ncaus zoo li kuv nyob rau ib sab ntuj lawm. Txawm li ntawd los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab os. Zaum no ces kuv hu tsis tau los rau nej. Kuv tsuas yog xa kuv cov duab thiab xa kuv cov lus no nyob rau hauv video no muab xa los rau nej tau saib tau pom nrog nej hais lus lawm xwb.